Mampus. Lu lagi ngapain, Yor? Kagak, gua lagi olahraga aja ini. Gua lihat tuh dari jauh kayak kumpu. Kumpu apa sih? Udah dong, ke gubuk yuk, kita ngeteh. Oke lah. Ngomong-ngomong lu dari mana? Wah, gua mah lagi ngayap aja nih, gua ngeliat lu ada di sini. Oh, iyalah mampir kalau lu lagi muter ngayap-ngayap mah kelewat sini lu mampir aja. Iya, ini gua mampir. Iya, ya bagus udah mampir lu emang harus kudu mampir lo. Deh, punya rokok nggak nih lu? Rokok. Deh, ya ada rokok mah nih gua, bukannya gua katanya ini tuh. Gua lupa. Juga. Rokok pakai diumpet. Bukannya diumpetin gua. Lu isep rokok tuh. Kalau lu Ya. punya rokok mah. Kagak punya gua. Emang lu lagi nganggur? Iya. Ini macul banget tuh di kebun gua tuh. Rusak dah. Tumben lu kagak nabun. Biasanya nabun. Hari ini gua libur dulu, gua pengen ngelongkrong kebun ono, yang mana yang panen no. Gua udah pengen anu aja no, pengen jual yang mana kangkung ono no. Udah waktu dicabut. Ini tengkulaknya mana ya? Biasanya nongol kemari. Nah, Kenapa kali? Ya, enak kita bakar rame nih. Ya yang 3 kilo atau 5 kilo dah. Lah jangan. Oh, saya rugi gua. Emang itu gurame mau dikirim ke Cina. Orang Cina no mah anu mesen sama gua. Gua belum tahu sih lu mah. Cina mana? Cina Tiongkok apa Cina Glodok? Cina mana kek gua mah. Ah. Ya, ngomong-ngomong gua mau pulang dulu nih ya. Lah pulang dulu. Iya. Lah, jangan pulang dulu lah. Udah hati-hati dulu ya. Oke dah. Ntar kapan-kapan lu mampir aja lagi sini. Ngobrol-ngobrol kita sini, ngopi, ngerokok. Dah kalau ada rokok, kalau ada kopi. Iya, harus siapin lah. Lah iya, gampang, tenang dah. Ya, gua pulang dulu ya. Udah, hati-hati ya. Oke. Mampir. Ya, bentar. Aduh, aduh, punya kawan lagi nganggur, mana lagi corona. Punya anak kebanyakan, sampai 14. Udah kayak laron. Mudah-mudahan deh, King. Dimudahin rezeki lu dah. Apa aja, apa ya? sini. Gila lu. Cuk. Iya, gitu. Ya lah kayak. Ya, udah tukang ini tuh. Ngomongnya gimana tuh? Cuk. Ini pusaka Bola Betawi, jangan sampai jatuh ke tangan orang jahat. Gitu doang. Iya. Tapi nyautin. Wow, ditompo. Nih gini nih. Hai guys, berdua dong. Hai guys, kita lagi syuting nih di lokasi syuting. Salah. Hai guys, kita di syuting, lokasi syuting. Keadaan duduk hujan, angin, segala macam rintangan. Alhamdulillah, syuting ini udah selesai. Syuting episode yang ini. Nanti lihat selanjutnya. Oke guys.